Yan. A, ba, ka, la, ga, ha, la, ma, nga, na, pa, nga, pa, ra, sa, ta, u, wai, waya, wa, ya, ye, aso, kalabaw, baka, si Vice ganda. kabayo, daga, gagamba, halaman, lapis, mata, nurse, nganga, paro-paro, radyo, saging, tasa, watawat, yapak. Iyan. A, E, I, O, U. Ba, be, bi, bo, bu. Ka, ke, ki, ko, ku. Ya, yi. No, mali. Isa ka. Ayan, Ka. tingnan mo yung picture. Yung picture. Ka, Ano yun? Ka. Yung mabait yan. Yung mabait. daga. Oh, ano yan? Da, de, di, do, du. Gaga, ge, gi, go, gu. Hala, le, ri, lo, lu. Ulitin mo. Ulitin mo. Ha? Ha, he, i, ho, hu. La, le, li, lo, lu. Ma, me, mi, mo, mu. Nurse. Oh, simula. Oh, ano yan? Nurse. Na? Ma, ne, ni, no, nu. Ano yun? Ayan na. Nga nga. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Pa, pe, pi, po, pu. Ra, re, ri, ro, ru. Sa, se, si, so, su. Ano yan? Titingnan mo yung picture. Isipin mo mabuti bago mo pagkising. Ta, te, ti, to, tu. Very good. Pa, pe, Oh! Ah. Nasa tan eh. Yung flag. Ano Tagalog ng flag? flag, pa, pa, Tagalog ng flag. Tagalog. yapak. Hmm. Ayan, Wata, wa, we, wi, wo, wu. Yun. Ulitin mo, isa pa. Wa, we, wi, wo, wu. Very good. Ayan, sinabi mo na. Titingnan mo yung litrato mo. Ya, ye, i, yo, yu. Very good. Ay, nako. Ang hirap talaga. Pero, Ang galing. Thank you, Lord. di ko alam. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dahil, Nababasa mo. nakakabasa na ako. Subscribe and share YouTube, my YouTube channel. Thank you. Thank you very much. Yun po, huwag mong kalimutan. Thank you.